Muito bo tarde, muito bo noite, muito bom dia. Tudo povo de Cabo Verde nu ben konxe um MC fotocópia político ki sta na Cabo Verde. Em primeiro de tudo, N kre fla tudo algen ki sta ta entra es live li, é bu direito e também é bu dever di bu konpartilha. Si abo bu ka tene bazi pa bu guenta es live di verdadi di MC Fotokópia na Kabu Verdi, un pulítiku, N ta ben N ta ben fla nhos nomi el é kenha, sai di live. Si abo é mpd ki bu ka kre aseita verdadi, é bo ki sta eradu, é ka nos ki sta na verdadi ki sta eradu. Nton, txeu algen sa faze-m amiasa. Gentis, nhos obi, ami nha maior prubléma N liberta del, kel-la ki ta mataba mi. Ami, pa u ki N pasa na nha vida, N ka ta dizeja nun ser umanu. Agora, es liberdadi di papia verdadi, kel-li ka ten ningen ki ta tra-m el. Tudu algen ki sa ta entra es live pa konpartilha pa nu ben sabe di MC Fotokópia, ki é un pulítiku na Kabu Verdi. Francisco Carvalho dja rabida pulítikus di Kabu Verdi ki es vitória dentru di PAICV purki nu sta na porta pa nu entra legislativa. Tudu algen ta pidiu dizimola konpartilha purki li é bo ki é puder, é ka pulítiku ki é puder. Nu sta na nova mudansa. Nton konpartilha, jenti ba ta konpartilha, txoma tudu mundu, skrebe nomi di algen, tag nomi di algen, manda pa tudu algen. Porque live ki N sa ta faze é live di muda menti di Kabu Verdi. É sô sin ki Kabu Verdi ta muda. Kabuverdianus i kabuverdiana, é ka dinheru, é ka karu, é ka obra, é ka prédiu, é ka kel, é ka avion, é ka barku ki sa dizer ki sa muda Kabu Verdi. Ki sa muda Kabu Verdi é bo. Ma é bu mentalidadi. É li ki sta bu guvernu. Si bu tene bu kabesa mal guvernadu, bu tene prubléma. Nton, mison di Voz di Povu é liberta-u. Purki Francisco Carvalho txiga na mumentu sértu pa ben salva povu di Kabu Verdi. Nton, Francisco Carvalho txomadu di pupulista. Francisco Carvalho trosadu kel. Gósi go Francisco Carvalho dja kria MC fotokópia na pulítiku dentu di Kabu Verdi. Nhos imajina un guvernu interu ta kópia un ideia di un ómi ki ka ten karta konduson, ka ten bisikleta, ka ten móta, ka ten karu, ta mora la ladera di Vila Nova. Purti é klaru pamodi situason di Kabu Verdi sta gravi. 9 anu sen nada. Un Francisco Carvalho na 4 anu. Gente, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha live. Xa-m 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 poi fresku pamodi di kel-li N prisiza pa tudu mundu konpartilha. Nhos para N poi N poi N poi fresku li pamodi di kel-li kel live li tudu mundu prisiza obi-l. Tudu mundu pa konpartilha sen exseson. Gentis é sen exseson pa tudu mundu konpartilha es live li tudu mundu pa konpartilha es live li pamodi live di keli é abri menti di kabuverdianu i grita vitória di Francisco Carvalho tudu mundu pa konpartilha pa nsa ta ben konpartilha tudu mundu jenti tudu mundu pa konpartilha xa-m splika nhos un koza li kes algen ki sa ta priokupa ku mi Sa ta fla ki N sa ta fla Konpartilha, konpartilha, konpartilha Ami N ka sa fla pa bu konpartilha nau Bu ten ki konpartilha si bu kre mudansa na kabésa Pamodi nha live é ka live di mota É ka live di karu É ka live di kadera di mudjer É ka live di da kutornu É ka live di toma moku É ka live di bazofaria É ka live di ba karega feru É ka live di mudelu nau Nha live é live di muda un povu, un nason. Nton é na menti. Nton N ten ki traba, nu ten ki trabadja djuntu. Francisco Carvalho dja kria un MC fotokópia na Kabu Verdi. É un influensiador inkrivel. Francisco Carvalho, di kel-li nunka izisti na Kabu Verdi. Mas N kumesa live dja. Nhos konpartilha. Xa-m konpartilha live. Nhos para li. N ben konpartilha live primeru. Pa tudu mundu konpartilha live djent. Dja nhos para li. Pa tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu pa konpartilha live. Tudu mundu ki sa ta entra live konpartilha. Nhos tag nomi di algen. Tudu mundu pa konpartilha live sen exseson. Ka nhos liga algen ki sa ta ben ataka Alex. Alex é ka ami N ka sa konkore nau. Voz di povu ka sa konkore pa primeiro ministro nau. Nhos prublema é ku pulítiku, é ka ku Alex. Agora algen dja koba na nha mai, dja insultan, algen fla nha dia ta txiga pamodi ta matan, kada algen ta fla di se manera. Ami é buru, ami é besta, ami é keli. Nha gente, é ka mi nau. Nhos, ami N ta foka na tubaron, N ka ta foka na txitxarinhu. Tanbe nhos faze o mesmu, ka nhos ben foka Alex e txitxarinhu moda nhos. Nhos foka la na tubaron. Pamodi Francisco Carvalho dja poi pulítiku prublema dentru di Kabu Verdi. Ki mo kel mo Francisco Carvalho go di keli nen Ibrahim Traoré ka fai, Ibrahim Traoré da golpi stadu. Francisco trabadja ku menti di pulítikus di Kabu Verdi, un guvernu interu. Di keli nunka nu odja. Dja nhos ba ta konpartilha. Txoma Francisco Carvalho, nhos txoma Francisco Carvalho pa odja es live li. Pamodi es live li e ta ben si bu ka teni si bu ka teni kabidal pa aguenta es live li, N ta fla-u dizimola, sai di live. Pamodi nu ka meste-u li. Nu ka meste algen pa ben briga li si. Nhos ba ta konpartilha, gentis, pamodi N ka ten mutu txeu tenpu, ok? N ka ten mutu txeu tenpu pa live, pamodi N ten kuza di N ba faze, ok? Gentis, nhos konpartilha live, tudu mundu pa konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live sen exseson e tudu mundu pa konpartilha live e tudu mundu pa konpartilha live tudu mundu konpartilha live tudu mundu pa konpartilha live N sa djobe un pájina li ma kel pájina kes kes ka tenen kel pájina li es sta na xuxadera ku mi. Gentis pa tudu mundu konpartilha live nhos para li tudu mundu nhos tag nomi di algen nu lebal pamodi oji nhos ta ben konxi maior MC pulitiku ki izisti na storia di Kabu Verdi Kabu Verdi bira txokota kel é txokota li ka ten i autoria di autor di artista no. Francisco dja kria fotokópia, un guvernu interu fotokópia di Francisco Carvalho. Kel-li, Francisco Carvalho sta na puder, sen el subi puder. Nhos ba ta konpartilha, gentis. Dja nhos ba ta konpartilha, manenti, nhos konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. N ta tra tenpu li ta insisti ki tudu mundu ten ki konpartilha. Nhos konpartilha pamodi ken ki ka ta aguenta live, sai di live. N ta fla-u klaru, sai di live. Bu ka ten nada di faze li. Bo ka obrigadu, mi N ka. Bu ka paga-m, nton bu ka ten nada di faze li. Bu ka ten nada di faze li. Si Ulisses ka kre pa N faze live pa el, el dipozita 2 milhon di dóla pa Alex, Alex ka ta faze live. 2 milhon di dóla ki N ta kobra pa N ka faze live pa N papia verdadi. Si bu kre da 2 milhon ô más, pamodi kel-li, kel-li, kel-li é Kabu Verdi, kel-li é un nason ki sta li, é ka brinkadera nau. É 2 milhon di dóla, ma é brinkadera ki N sta nel, gentis. Nhos sa ta obi? Gentis, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, pamodi li ningen ka paga es live li, tudu é di grasa. Si bu ka ta aguenta live, sai di live. Gentis, live é duru, é duru di verdadi. Live é duru di verdadi. Francisco Carvalho. Gentis, nhos sta preparadu dja? Nhos ka konpartilha pa tudu ladu? Nau, sa falta-m, sa falta-m uns algen. I kin kre konpartilha kin ka sa konsigi panha li sini nhos para li n po li sini Francisco Babá ya ok Gents nu en pega agora li na live pa tudu mundu konpartilha nhos para n poi nomi di kes algen tanbe na live pamodi txeu algen sa ta manda mensajen pa manda-s live pa tudu mundu konpartilha tudu mundu pa konpartilha live N ta kontinua ta insisti pa tudu mundu konpartilha live tudu mundu konpartilha live tudu mundu pamodi live é duru N ta garanti nhos ki bo ki sa ta ben odja es live li bu ten ki ten kanela i kabidal pa aguenta es live li si abo bu ka gosta di verdadi si bu ka ta ama verdadi bu sai di li purki nos nu sta li na un trabadju pa liberta povo di Cabo Verde ok pa tudo mundo compartilha ok nem começa live ok e em primeiro de tudo N ta fla tudo alguém ki sta ku Francisco Carvalho nu ka sta ku Francisco Carvalho nu sta ku um líder di futuro di África. Francisco Carvalho é un líder di futuru di Áfrika. Purkê? Na Mali ta dadu golpi stadu, na Guiné-Bissau ta dadu golpi stadu, Guiné-Conakry ta dadu golpi stadu, na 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 Burkina Faso ta dadu golpi stadu, na kes país la ta dadu golpi di stadu. Francisco Carvalho ta dau golpi di stadu na bu menti. É kel-li ki é da pulítikus di Kabu Verdi. Purkê? Purki Francisco Carvalho ben ku un pulítika viradu pa povu. Totalmenti diferenti. Purki Ibrahim Traoré da golpi stadu kaba ben faze pulítika viradu pa povu. Francisco nau, faze u kontráriu. Francisco ka ta, ka ta da golpi stadu. Francisco traze un, un, un prugrama, un prujetu, un ajenda ki povu di Kabu Verdi ta salva, purki sima sta ka pode fika. Nton tudu mundu da Francisco es puder sen Francisco entra legislativa. Pur isu ki N kre fla tudu militantis di paicv, nhos tene un benson sobri paicv. Kel benson é un omen ki Deus envia pa ben salva Kabu Verdi. Gosi é ka ora di gera. Gósi é ka óra di prubléma. Gósi é óra di nu djunta ku Francisco pa nu poi Kabu Verdi na undi ki e merese. Agó xa-m kumesa live. Francisco Carvalho, na inísiu, e fla ki e ta mudaba rabidantis taxa di ses inpostu ki é pa es paga. Di 3 kontu i 500 pa 500 skudu. Es txomaba el di pupulista. Kel é na Kanbra Munisipal. Nu pensa no el. A tautolojia é sin. Tudu gatu é pretu. Alex é un gatu, enton Alex é pretu. É sin, Francisco faze-l na autarkia. Pa nu pode ben intende kuzê ki Francisco faze pa nen odja nun dimenson maior. Francisco fla ki e ta tra 3 kontu di rabidanti, di 3 kontu i 500 ta fika pa 500 skudu. Es txoma-l populista, Kanbra ta fali, Kanbra, Francisco ka ten vizon, Francisco é un mentirozu, Francisco ta rabenta ku Praia. Kuzê ki nu odja? Francisco poi rabidanti ta paga 500 skudu, 3 kontu na, na bolsu di rabidanti tudu mês. Kel-li é un, kel, kel-li é un glória, man. Nhos sabe kantu por sentu? Nhos faze di 3 kontu i 500, nhos tra 3, 3 kontu i bu dexa só kel 500 skudu pa es paga, nhos é kantu por sentu? 100, 200, 300, 400, 500 por sentu. Kel-li, kel-li, ami N ta dimira kel ómi la. Ami, ali, ami é fã di Francisco. Pamodi? Francisco, às vezes nu ta pensa ki ta, ki ta pasa ponta. Francisco ka sta nes dimenson li. Nton, e muda. I tudu algen spanta. Rabidanti da badju. Kel rabidanti dja ta tene dja más arroz na kaza, más leti na kaza, más fijon na kaza, más pon na kaza, más le, más tudu kuza na kaza. Pa mininu pode vive dretu, pa família ten kondisons. Francisco fla ki tanbê taxista di 25 kontu e ta tra-l 10 kontu. Gentis, es ba ta obi. 10 kontu na un anu é 120 kontu. Mo Francisco na Kanbra Munisipal, N ka sta fla-u na guvernu, na undi ki e tinha un guvernu riba del ta mata-l. Mo Francisco fitxa koraja tra 10 kontu na taksista. Taksista fika ta paga di 25 pa 15 kontu. Nha jenti, abo kel-li, nhos imajina kel donu di taksi mo ki fika? Nhos imajina? Nhos imajina bo ta paga 25 kontu, bu ta tradu 10 kontu, bu tradu, xa-m fla-u kantu pur sentu, bu tradu 40 pur sentu, kel é so Francisco Cabral, na Kanbra Munisipal, un kanbra ki staba falidu, na un kanbra ki staba korupson, na un kanbra ki, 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 un kanbra di, N ka sta fla nomi mariadu, un kanbra di disgrasiadu, xa-m fla sin. Francisco tra 10 kontu. Dispôs, Francisco kumesa ku prugrama, agó nu en entra agó na filmi, Francisco kumesa ku prugrama faze kuartu di banhu para todos. Francisco faze 600 kaza di banhu na Praia. Guvernu Ulisses Correia Silva, en vez di faze aeroportu, en vez di faze portu, En vês di pô-nu avion, en vês di di pô-nu barku, en vês di traze ikipa pulísia, ikipa bonberu i ikipa Kabu Verdi na mar, na péska, na tudu ki é ses sirvisu, na agrikultura, na transformason di água di mar, na tudu koiza ki pa Ulisses fazeba, skóla, universidadi, tudu. Francisco poi Ulisses la na kaza di banhu. Nha jenti, kel-li kel-li é dor di kabésa. Governu di Kabu Verdi fika ta faze kaza di banhu pamodi Francisco faze kaza di banhu. Francisco, abo N ka sabe si bu ten varinha májika di bu muda menti di algen, má bo kel-li é gravi. É panha un governu di ka sabe kantu ministru, un partidu, un governu di ka sabe kantu diputadu na parlamentu, es Francisco mete-s tudu dentu di kaza banhu. Gentis, kel, kel é lokura propi. Ami kel-li N ka ta ntende, N ka ta persebe. I Francisco é ka agresivu. Francisco ka ta koba, ka ta grita. Francisco é mansu, kalma. Ami N ka se kuzê ki Francisco ten. Genti, kel-li, kel-li é maior lokura du mundu. Kel-li é maior lokura du mundu. I Francisco, presidenti di Kanbra, Francisco konparandu, en vez di Kanbra kopia guvernu, guvernu ki ben kopia. Abo ki dia? Kel-li sô pa nhos ten un noson. Ulisses é MC fotokópia. Purkê? Nhos repara, nhos gentis, é engrasadu. Abo é pai ki ta iduka fidju ô é fidju ki ta iduka pai? Houve desentralizason di puder, di puder sentral para puder munisipais, pa kon ki munisípiu ten melhor kondisons, má é guvernu ki ta reprezenta administrason, puder izekutivu di Kabu Verdi. Em vez di Francisco sta baxu di governo, governo ki fika entra dentu casa banho junto ku Francisco. Ami di kili nunca gosta. Em vez di governo sta pensa na avião, na barca, é pensa na fossa, na quarto banho. Um quarto banho di kuze di governo, um quarto banho tudo um porcaria di quarto banho. Governo di Cabo Verde, Ulisses Correia Silva é pior político de que já existe na história de Cabo Verde. Agora ta sigui pa frente. Francisco fla ki e odja txeu koitadus ku txuba. Nhos ta lenbraba na tenpu di Oscar. Mininu morre pamodi txuba, kaza ronba, baraka ronba. Oscar panha algen, MPD panha ali, ali. Governo di MPD ten kastigu. En plenu Covid 19 e ronba baraka di koitadu. E poi mai, e poi avó, e poi fidju, e poi netu na rua. Agora, bo na baraka, un baraka, baraka pa un algen ki é donu di baraka, kel-la é se, kel-la é se ranha-seu, kel-la é se propriedadi, kel-la é se sonhu de ten un kantu. Pa guvernu di Ulisses, reprezentadu pa Oscar, na Kanbra Munisipal, sen piedadi, mete trator kartapila, a Mete pulísia ku AKM na mon pa ronba bar, nen ka ka, baraka di koitadu la na pé di rotxa. Nha jenti, kel-li é pior di ki purtugês kantu rabeladu rabela, ki rabeladu ba pa rotxa, purtugês ka ba tras des nau. Dexa-s es ba distranka es kes rabeladu ku rabeladu. Pa guvernu di Kabu Verdi ronba kaza, kaza nau, ronba baraka. Pamodi kuzê ki é baraka? Un algen na baraka ku 5 fidju bu pô-l na rua, kel-li kuzê ki é? Pa el mata kabésa. Francisco Carvalho entra, atxa un kanbra kontra koitadu. Você dizer que Francisco foi para além de casa de banho, Francisco da beton, fazi parede, poi porta, cimenta casa. Menino ki ta brincaba na txon di se casa na terra, menino ki ta passá dentro di txuba, ki txeu menino, tem meninos ki morre, nu ta lembra claro, casas, barraca ki romba, casa ki romba, tudo. Francisco kuzê ki fazi? Tem um menina ki fla, E fla grasa Francisco ki gosi txuba ta ben e ta deta diskansadu e ta fika so ta obi txuba ta bate moda ki un konjuntu ki sa ta toka el na festival dentu txuba ses fidju tudu diskansadu pamodi na txuba es ka ta detaba e, e, e banhera e, e lata pa tudu kau pamodi ka agu ka ta dexa-s durmi e ku mininu nobu es ba ta oi Francisco faze beton Francisco Carvalho Panha zonas ki é kazu di kalbisera. Kel é un prizidenti di kanbra. E panha un zona ki nunka, N ten serteza ten algen di Praia, di riba platô, nunka ba Kalbisera. N ten serteza ten algen di Prainha y di Txada Santantoni, Kopu Leti, ke família di kes pulítiku la nunka entra Kalbisera kantu Kalbisera éra bandadjadu, sen lus, sen strada, sen kondisons. Kalbisera, pa sai la di la di Praia pa Kalbisera, mo, pa un algen di Praia un kopu leti é difísil. Francisco faze-s alkatron ilumina tudu lugar. Tanbê, Francisco fla ki nu ten ki para li, nu ka pode ta ben ta dexa txeu família ta vive sen agua. Kel-li é na Kanbra Munisipal, na zonas ki nunka agu txiga na zona. N ka sta fla na redi nau. Agua ta txiga so na kes karu kaxa abertu ku un monti baril di agu pa bende 10 litru di agu pa 300 skudu. Nha jenti, Francisco para bende V8, ki é kel kar ki guvernu djentis ta sta na el, ta da pa riba, ta da pa baxu. Praia oi pikinoti, sima Francisco fla, praia pa ke meste kela? Keli Francisco ta mata-m. E panha kar di disel, keli ki é pur is ki Ulisses es ka ta persebe, es ka ta ntende i es ka ta konprende. É pur is ki pulítikus di Kabu Verdi ka pode persebe keli. Jujus Jujus ka anda na rala da vista nau, Jujus anda pé na txon. Jujus ka deta na kama finu nau, e deta na txon djuntu ku ses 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 profetas, ses profeta mesmu, ses apóstulu. Jujus kume djuntu ku povu. Jujus ka mora na palásiu nau, e anda djuntu ku povu, e vive djuntu ku povu. Nton, Francisku é kel algen ki anda djuntu ku povu, ki anda kume djuntu ku povu. Xinta djuntu ku povu. Mora dentru di povu di Vila Nova. Vila Nova ta ba moda. Vila Nova ta vira Nova York. Primeru bes ki nu ta ten un prizidenti di kanbra, un primeru ministru. Ago nu kre odja si Francisco ta kontuina dentru di Vila Nova. Mi N ka sabe modi, ma mi N ka sabe. Francisco, bu ten ki sai di Vila Nova. Ami N ka sabe, mi N ka sabe kuzê ki el sta pensa. Mas Francisco sta inda dentru di Vila Nova. Pamodi el ka ta larga se komunidadi, el ka ta larga ses vizinhu, el ka ta larga ses amigu di infansia, el ka ta larga kel zona ki enpobrisi. Kuzê ki Francisco faze? El ganha prizidenti di kanbra, el fika djuntu ku es, el ileva un zona. Dispôs, Francisco panha kel agua ki ka ta txiga, ki é un 10 litru di agua, idrojenu más oksijenu, H2O. Francisco poi agua na kazas di algen, bende karu pa poi agua na kaza di algen. Francisco panha, kel é so trabadju, ka nu ta ben ti txiga atual. Francisco panha la na São Francisco mininus ki mai ka ten nen dinheru di kumida, konta mas pa paga karu pa mininu ba skola. El fla ka ten pagada karu, el ki ta paga karu, kambra ki é responsável, kambra ten ki ten dinheru. Ami é kel-li ki kel-li ki kel-li ki é sentidu di un líder, kel-li ki é sentidu di un prizidenti. Un prizidenti é kel ki ta toma atitudi, un prizidenti é kel ki ta pô bariga di koitadu, kondisons di koitadu, idukason, tudu pa fornese kondisons. Kel-la ki é sirvisu di un pulítiku. Un pulítiku É ka podu la pa el bisti fatu. Un pulítiku ka podu la pa sta na un makaru finu. Un pulítiku ka podu la pa se fidju, pa se mudjer, pa se primu, pa se irmon, pa se ses amigu, pa benefisia, pa koitadu vive na mizéria. Francisco ka ta dimiti kel-la. Francisco panha un zona interu di São Francisco, e pô-l karu di grasa. Mai dje, mai dje Diskansa pamodi es sabe ki ten otokar, ten kar ki ta buska mininu la na São Francisco, mo na Merka. Na Merka, mininu sta ben di skola, mai ta spera na parajen, mininu ta dixi di kar, ta entra se kaza. Francisco faze la na São Domingo, la na e São Francisco, na undi ki Francisco foi presidenti di Kamara. Francisco era primeru-ministru. Nhos imajina Francisco primeru-ministru? Sta nu ta ten konboiu. Si Francisco sta primeiro ministro na Cabo Verde, gente li, kau ta bira cabeça baxu. Pamodi ken ki ka ta ten, ta ten. Ami N ka se kuze ki Francisco faze, mas. E poi karu di grasa. E ka so la no. Francisco vira pa Trindade pa i São Martinho Pikenu. Nhos odja so trabadju ki Francisco faze. Kel é koizas di bo dimira. Agora nu em pensa li. Francisco perde 3 di vereador dentro di Kambra pamodi Francisco ka ta kopera ku korupto dentro di Kambra. E bai na tilivizon di Cabo Verde. Jornalista fazel pergunta, pamodi ki bu perde kes 3 vereador ke maioria ke tinha e e ka konsigi mantém kes vereador dentro di PSB? Francisco fla e ka ta koliga ku korupto. Kel-li é un, kel-li ki é ómi ki é pa goberna. Un ómi ki ta toma disizon. Óras ki Francisco ta toma disizon, el ta toma bu krê ô bu ka krê. Dipôs bu ta odja rezultadu ki kel rezultadu foi midjór kuza ki el faze. El kóre ku 3 3 vereador, el pasa di 980 votu pa 11 mil votu. E poi 9 diputadu dentru di parlamentu, dentru di parlamentu, parlamentu, dentru di Asenbleia Nasional. Mo, Francisco Rui Pilon d'omi, gosi li MPD dja bira trosa dentru di, dja es bira, mo, es é kantu? É, é 7. Ora ki ta votadu senpri na Kanbra, proposta di Kanbra é 3 a 7. Tudu proposta ki ba Kanbra é 3 a 7. 7 non di mpd, 3 di Francisco. Di keli nunka nu odja Francisco Carvalho fazi kuza. Agora nu ben odja. Francisco Carvalho é úniku kandidatu dispôs di 4 anu di mandatu rinkadu un ministru di 2 pasta. Mo Francisco Francisco ten puder di un maior louku ministru ki nu tinha. Un ministru ki pasa pa ministru di indústria, un kuza si renováveis ou modi, e pasa pa ministru di komunikason, dispôs e pasa pa ministru di kultura, dispôs e kumula ministru di kultura ku ministru di, di mar. Ke ba faze un portu ta nkadja na mai. Governu interu gastadu más di 5 milhons di dóla pa toma praia Francisco na bika. Gentis, kes análisi li ki N sa ta faze nhos é ka imajináriu nau, é son faktus real. E, e tudu mundu ten konhisimentu disu, tudu mundu. É ka é ka sientífiku, é ka imajináriu nau, é faktus real. É ganha kel kel ministru di dos pasta ki Ulisses disse que ele iria tomar praia custe que custar pa 11 mil voto. É ganha Oscar sem a ele sta na Câmara novo, sem ninguém conchel pa 980 voto. Kel é Oscar, ki é presidente di Câmara. É ba ganha go ministro mas feio ki um presidente di Câmara. Ki dinheru ki gastadu pa toma praia Francisco, mo Francisco nem si Ulisses poi diamanti na txon e ka ta ganha. Pamodi kel Francisco li é incrível. Agora nu ata kontinua. Francisco ganhando e kubri tudu autarkia na Cabo Verde. E tra MPD tudu atenson e fokus di konkorre na otu autarkia. Mpd perde 6 kambra, PICV ganha 15 kambra. Kel-li tudu é puder di Francisco Carvalho. Mo mai ki mpd sa pa 30 i tal anu la. Francisco kubri el. I un koisa, ku korpu, korpu, korpu rixu. N ka se bira korpu moli ô bira korpu ami ô korpu papa, ami n ka se nen mo ku ta txoma kel kel gaju la. Ta inda ta fla maior koruptu di Kabu Verdi é Francisco Carvalho. Mo si Francisco é ki era koruptu, nho nho staba n ka se nen na undi. Pamodi ku ku korupson ki bo bu ta fla e ganhou pa 11 mil, mo si ki era koruptu era modi? Kel-li é inadmisível. I kuandu Francisco ganha Kambra di Praia, É ka Francisco ki ganha não, é povo di Praia ki ganha, pamodi Francisco é povo. I tudu kel autarkia di Cabo Verde bai tudu pa PAIGB. Pamodi kuzê? Francisco cega-s. Francisco é un algen spesial. Agora, Francisco ben ileison dentru di PAICV. N ka sa ta ben papia di kel-li, pamodi kel di PAICV li foi un koiza mutu trapadjadu, mutu kuzadu. N ka kre ben papia na kel-la. Si Francisco ganha Ulisses, modi ki el ka ta ganha PAICV? Si Francisco ganha Ulisses dos bes, i Ulisses tanbe sta pur ditras di Francisco pirdi dentru di PAICV, Ulisses, Francisco ganha Ulisses tres bes. Agora, dentru di dentru di kampanha di PAICV, Francisco ben ku un otu vizon. Francisco na autarkia ta konkore pa prizidenti di di PAICV pensa na Kabu Verdi. E traze pruposta. Oh nha mai, kili go, kili go ki é dor di kabesa propi. Koza dja ka konplika nha mai. Djentis, kuza go dja ka baradja. La ki MC fotokópia orijinal sai. Ulisses Correia Silva é fotokópia di imajen di Francisco Carvalho. Ulisses ka tive respeitu pa orijinalidadi di Francisco Carvalho. Es faze un kanpanha, e txoma Francisco na abertura di kanpanha di autarkia ki Francisco é un é un aprendizadu. El fla Francisco ka ten spriensia. Agora, nhos responde-m, kenha ki ten spriensia? Abo, kenha ki ka ten spriensia ki ta kopia na kenha ki ten spriensia? É ka kenha ki ten spriensia ta ben kopia na kenha ki ten spriensia. Kenha go ki ten spriensia? Agora nhos responde-m go. Nhos, agora, nhos ben responde-m. Agora nu ben papia go li sin. Francisco fla el ta poi avion 5 kontu i 700 i tal, ou kuze, ou 800, ou kuze, ou 500. 5 kontu i tal. Kel otu dia, di poku dia, karnaval na São Nicolau, es fla ki promoson di bilheti, bu ta viaja praia São Nicolau, São Nicolau praia pa 5 kontu, 5 kontu, 5, 5 kontu, não, 6 kontu, ou kuze. Es muda bilheti di ki era 15 kontu ou 16 kontu, ma bilheti ka, na Kabu Verdi ka ten tabelamentu di presu. Pulítikus ben ta roba povu. Nton, es dixi-l, es ben pô-l prósimu kel ki Francisco fla. Agora, só un kiston li. Tanbê, es fla ki Francisco modi ki ta poi avion 5 kontu Kabu Verdi interu? Ma pa Mai ten ki ser más baratu, pô, Mai é más pertu. Algen di Mai, nhos pripara, gosi é sô munta avion. Sô Francisco ganha, tudu algen pega se maleta bai aeroportu. Pamodi bu ta munta avion? Bom, praia Mai é ka 5 kontu, é ka pode ser 5 kontu. Si praia São Vicente é 5 kontu i tal, Maia ten ki ser 2 kontu i tal, pamodi Maia é 5 minutu di voo, São Vicente é 30 minutu di voo. Nton, nho nu pripara bo gosi, é sô pa panha bu maleta tudu, koitadu, bu ten kondisons bai aeroportu, ma bu ta pode viaja sen nin prubléma. 2 kontu i 500, 3 kontu, nu sai. Nton, kuzê ki ta kontise? Es intxi Francisco di pupulista, ki Francisco nton kria Avion di papelon. Hee. Avi nhos odja ti ki pontu ki es txiga. Es fla ki Francisco só se na avion di papelon ki algen nen na avion di papelon bu ka ta paga kel dinheru la. Ok. Dispos Francisco ben go ku un konjuntu go di ajenda dispos di ki e ganha kuze ki e ta faze transformason na Kabu Verdi. E li go ki nu entra. E fla barku 500 skudu, ma barku ka sta na Kabu Verdi. Nu tene dos barku la na dok, dos no, é ka dos, é más di dos barku, ma kel dos barku ki ta faze viajen, tudu na dok i un dja ten prubléma na dok. Es guvernu é ton inkonpetenti ki barku na dok torna ten asidenti dentu di doka, barku na tera ku asidenti, torna kai riba di otu barku na tera. No, gentis, é pamodi é falta di pulítika di es guvernu. Ago nu ata odja, nu ka tene barku. I tudu es fla ki Francisco ka pode poi bilheti 500 kudu. Ago nhos fla-m, si un barku ta ba mai ku 60 algen, pamodi bilheti é karu, Se pasa pa 500 al ki 500 skudu, metadi di presu di bilheti pa mai, N sa fla-u, metadi, ka? Si barku bai ku 400 algen, ta bai ta ben, kal ki ta ganha? Abo barku ta gasta mesmu konbustivel? Nhos sa ta odja? Taksista ta faze más dinheru, kondutores di kamion ta faze más dinheru, ô di Hilux ta faze más dinheru, otel ta faze más dinheru. Kumida i kumersiantis ta bai ku ses karga más avontadi. Presu di kumida na mai ta dixi. Frutas, vejetais, ortalisa ta dixi. Arroz ta dixi. Tudu ta dixi. Pamodi tudu, abo si bilheti pasaji dixi, signifika ki tudu kel produtu ta ba dixi na mai. Nton nhos odja Francisco ke ora ke poi barku 500 skudu, é ka bilheti pasaji ke 500 skudu nau, el ta ba ten reflekson la na meza di koitadu. Kel algen ki ta ki ta kumeba arroz un vez pa semana pa da ses fidju, ma el ka ten dinheru, dja el ta pode kunpra-l 3 bes, pamodi arroz dja ta ba dixi, komu bilheti di pasaji é 1500, dja ba fika pa 500 kudu, arroz ta dixi, tudu ta dixi, leti, asuka, kes bazis alimentar. Nhos sa ta odja vantaji. I tanben el ta insentiva otu algen a kria se própi nogósiu, pamodi bu ta ten más kumersianti, bu ta ten, el ta ten un reflekson jeral na un kumunidadi. Non só di transporti, má di déntu di kada lokalidadi ta ten más produson, más produtu, más kumérsiu, más saúdi, más tudu. Dispôs, Francisco fla ki ospital, gentis, na un ospital ki es guvernu li tene, bu ta poi vizita bu duenti, bu ta paga bilheti. N ka fla-u pa bu interna bu duenti, N sa fla-u pa bo bu bai di Merka. Nhos odja un situason, bu ta ba, bu ta ba Kabu Verdi pamodi bu família sta duenti. Tudu bês ki bu ta entra ospital, bu ten ki kunpra un bilheti ki é un senha pa bu entra pa bu vizita bu duenti. Bu bai di Merka pa bu ba vizita bu duenti ku dor, ku kenser ô u ke ki es ta sufri la. Agora, ten Ten mo kes ta fal e bilheteru, ten bilheteru la na porta, mora oku ta un diskoteka, mora oku ta ba un mora oku ta ba un show, mora oku ta ba un kalker lugar, bu ten ki paga pa entra pa pudi sisti show. Bu ta ba sisti show di bu duenti ta mori. Mo, guvernu di Kabu Verdi ten kastigu propi. E fazi dinheru ti ki duenti ta mori, riba di kama. Ka duenti internadu nau, dinheru e fazi, bu ta paga kama. Água. Bu ta vizita duenti? Nhos odja kuzê ki Francisco, nho kanta fla kuzê ki Francisco fla. Bu ta vizita duenti? Duenti na hospital pa toma un medikamentu. Kel medikamentu ten ki kunpradu la na farmásia, pamodi hospital ka ten medikamentu. Nhos odja un situason. Bu ta paga kama, bu ta paga bu stadia, bu ta paga algen ki ba vizitau, bu ta paga senha, bu ta paga tudu kuza. Tudu é pagu. Pa bu ten un medikamentu, bu ten ki ba, bu família ten ki ba kunpra la na farmásia pamodi ospital ka pode da-u medikamentu. Gentis, kel-li é. Kenha ki sa ta ganha es dinheru li pur ditrás? Ki ospital na tudu país du mundu, nhos obi, kel-li é koza gravi, kel-li é krimi, kel-li é un jenosídiu. Na tudu ospital du mundu. Ora kua ospital? Dentru di kel ospital e ten ki ten midikamentu. Gentis, ka nhos ben fla-m pamodi ospital ka ten midikamentu. Ospital di Kabu Verdi ka ten midikamentu? Agora, bu ta midikadu, bu ta tratadu tudu pamodi responsabilidadi di ospital. Ora ki bu ba kaza, bu ta, bu ta dadu go pa bu ba toma riseita, pa bu ba lavanta bu, purki bu ka sta na ospital. Na Kabu Verdi é kontrariu. Na Kabu Verdi, abo na ospital. Abo ka sta na bu kaza, bu na hospital. Keli ki é governo di Ulisses. Keli ki é governo di Ulisses. Keli é um vergonha. Abo na hospital ta morre, em vez de es kuida ku bo, pamodi bu ka tene dinheiro di kumpra medicamento. Bu ka tene dinheiro di kumpra bu medicamento ki doutor passau, bu prescrição, bu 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 medicação, bu receita, mo ke se txoma. Bu hospital ka ta dau medicamento. Pamodi bu ten ki kunpra-l la na farmásia. Si bu ka ten dinheru, bu ta móre déntu di ospital. Ô ospital ta manda-u pa kaza. Si bu ka ten dinheru di paga kama, bu ta móre la kaza. Si bu ka ten dinheru di ten fidju, bu ta ba ten fidju la. Abo mô ki ta ten fidju la kaza, ku bu ka ten partera na kaza. Es guvernu li, es guvernu li ta pintxa povu pa disgrasa, má é koitadu. Nhos ba ta odja. I dispôs, si bu konsigi medikamentu ki bu família ba vizita-u, paga, faze tudu kel kustu, E ta kunpra-u Abo na ospital e ta kunpra-u Abo ki di mo ki Gentis N ka kre, N ka kre ben irita N ka kre ben irita, N ka kre trapadja pamodi E ta tra-u di sériu Ki dia ki abo na ospital? Bu ta kunpra medikamentu na farmásia pa ben dadu duenti na ospital. Nhos responde-m kel-li, Gentis, ami kel-li N ka se mó ki N ta, kel-li N ka se mó ki ta diskrevedu. Kel-li é Ulisses Correia Silva na saúdi. Ulisses Correia Silva, bu, ami N ka ten nen nómi pa N diskreve kel situason li, di kel-li nunka izisti na Kabu Verdi. Algen internadu na ospital pa el toma medikamentu, ospital ka ten medikamentu di da-l. Abo tudu dinheru ki guvernu ten, tudu dinheru ki guvernu, guvernantis ta viaja, tudu dinheru ki ta rabentadu pa li pa la di tudu manera, tudu lokura ki nhos ta faze di paga kel-li, paga kel otu, so di nhos interesi, pa nhos ka ten medikamentu dentu di ospital. Pa un koitadu ta móre déntu di ospital, koitadu ka ta xadu móre na ospital, monti ta mandadu kaza pa móre, ma ka ten kondisons, ka ten medikamentu na ospital, abo médiku na ospital ka ten medikamentu di da algen déntu di ospital, abo imajina go, si tenson sa ta subi pa spludi, bu ka ten un medikamentu pa bu da kel algen pa bu para-l na kel momentu, ten ki ba kunpradu la na farmásia pa txiga kel algen dja móre, dja da ataki, é pur isu ki algen sa ta móre. Algen ta ba ospital ta móre. Pamodi kuzê? Pamodi bo, alvês un sugundu bu ta salva un vida. Un sugundu, un minutu, bu ta salva un vida. Bu ka ten anbulánsia, bu ka ten dotor, ba fazedu. Ulisses Correia Silva, kel-li é gravi. Ba buska dotor la Kuba. Kabu Verdi karegadu di algen formadu na medisina ki dja ka sai di Kabu Verdi pamodi ka ten ka ten kondisons di vive na Kabu Verdi. Pamodi mesmu sistema ka ta da. Saúdi ka izisti. Ki sen fla nhos duenti ka ten medikamentu den hospital. Kuzê ki Francisco fla? Francisco fla, Nau, é inadmisível. Hospital di grasa. Ka ten pagada senha, ka ten vizita, medikamentu di grasa. Ker dizer, hospital ten ki ten se farmásia dentu di hospital pa kel algen ki sta internadu dentu di hospital, nha jenti. Abo ki dia ki ki un mekaniku pa konpra un kar e ten ki mandau pa kunpra alikati pa el ben konpo kar? Abo keli na undi ki bu ta bai? Mekaniku ten ki ten se tudu faramenta dentu di hospital, dentu di se ofisina. Ki dia ki un piskador ta piska e ta fla, no, agora bo ki ten ki ba kunpra-m iska. Bo ki sa kunpra pexi ka? Bo ki ten ki ba kunpra-m iska pa N diskontau na pexi ki N ta traze-u. Nau, é ka si nau. É piskador ki ta arma tudu se koiza, el ta traze-u pexi, el ta ba piska. Ki dia ki bu ta poi algen ba faze-u kaza i kel algen ki sta faze-u kaza el ta fla sin, Nau, bu ten ki kunpra-m pá, bu ten ki kunpra-m kel kuza, kel, kel spatu, bu ten ki kunpra-m i lixa, bu ten. Nau! Abo ten orsamentu di kel-la. É ka bo, ah, meste kel-li, bu ta kunpra. Meste kel-li, é ka si nau. Agora, na ospital é vida. Ulisses Correia Silva, di bo nunka nu é, bo bu fika na noba pa. Kuzê ki Francisco fla? Ospital di grasa, medikamentu di grasa, tudu di grasa na ospital. Ka ten pagada vizita. I na ospital di Praia, Mandadu karinhu. Nha sabe ki karinhu fika ta lugadu? Nha sabe ki karinhu vendedu? Karinhu di roda di ki imigranti ta manda pa juda ospital, es me ki ta bende produtu di dentu di ospital, pamodi ospital ka ten kontrolu. Es panha un adivogada pelada, kel minina, mo ke txoma? Filumena, kel ki ten kabelu, kel ki ta korta kabelu baxu, pelada e manera di papia. É assim, é ka mal, é peladu, é ka ten kabelu kunpridu, é ka rasta, é ka rasta, é ka ten rasta, é ka ten nada. Nton, kuzê ki ta kontise? Es panha un, un mudjer ki nen injeson nunka da na se vida, es pô-l ministru di saúdi ta manda na dotor. Úniku guvernu na mundu ki ta manda na dotor. Abo tudu pulítiku ten medu di dotor pamodi dotor ta salva vida. Pulítiku bira má grandi di ki dotor. Kel-li é sô na Kel-li é sô ku lixu ku reia sima Ki djentis kel-li é idiotice pua Francisco fla Si Francisco fla ke ta poi hospital di grasa nton e ten ki kria kondisons pa dotoris Eu sa ta odja Dotor ten ki ganha mas Dotor ten ki ten mas anbulansia pa ivakuason Dotor ten ki ten oksijeniu ten ki ten luvas ten ki ten xiringa ten ki ten tudu kes instrumentus ki hospital ta prisiza pa trata duenti. É ka só ba hospital di grasa, ka ten nada dentu di hospital. Kama di hospital, kel-la é pa ba torna, kel-la é pa ba bota. Bu ta ba nterna bu algen, bu ta leba bu lensol. Ki dia na mundu Ulisses Correia Silva é gravi, djenti. Ami sa ta fala, N sa para li si li. Ulisses Correia Silva, abo di bo ka ten limiti. Abo ki dia ki duenti ta ba nterna, el ten ki leba se trubusera, el ten ki leba se fonha, el ten ki leba se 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 koltxa o se lensol. Na modi? Abo ospital ten ki ten tuadja, ospital ten ki ten fonha, ospital ten ki ten xit ki é lensol, ospital ten ki ten xinelu di algen anda dentu ospital. Un ospital, bu ta ba ospital, imajina go, ospital nada ka ten di dau, e ka ten xinelu, e ka ten pasta denti, e ka ten skova denti, e ka ten saboneti, e ka ten nada de dau na ospital. Inda pior, bu ta ba vizita bu duenti, bo bu ta paga pa odja bu duenti, bo ki ta faze Konpra pa bu leba bu duenti. Ki dia ki na mundu bu ta faze konpra pa bu leba ospital? Ami di ke, kel koiza di koiza di Kabu Verdi ta trau di sepa, ami N ta vivi na un mundu. Txeu algen ta fla, no, bo ta vivi na Merka, konpara Merka ku Kabu Verdi. No, djentis, nhos para li. Pulítiku di Merka ka ta gasta dinheru si bu konpara-l proporsionalmenti en relason a dizenvolvimentu di Merka ku Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi ta gasta dinheru más di ki pulítikus na Merka. Pamodi na Merka tudu é kontroladu. Na Merka orsamentu é kontroladu, tudu kuza ta prestadu konta. Bo ka ta dadu dinheru, bu ta ba kadia. FBI, FBI, tudu é kontroladu. Guvernu di Kabu Verdi ka ten nun kontrolu sobri guvernu di Kabu Verdi, pamodi Prokurador Jeral di Repúblika e Tribunais di Konta é parti di sistema tanbe. Kel-li ki é país própi. Ulisses Correia Silva faze kuza. Mo políticos di Cabo Verde ta vive go na lua própi. Agora nhos odja, Francisco foi poi hospital di graça. Dipôs Francisco ben go. Também nu tem ki poi escola di graça. Kel-li go ki é dor di cabeça. Ontem fazedu un encontros di governantes ku sociedade na pas ba implementa, xa-m ler kel artigo. Kel-li gosi ki é ka mi no, djentis, é sta li. Nhos odja-m. Kel-li é Diku, ministru di Kabu Verdi, ki éra enbaixador. Xa-m papia nhos un koza mutu más spiritual. Kuandu eu éra pikenu, kuandu eu éra kriansa, eu pensava komu uma kriansa. Isu não é mal. Uma criança tem que pensar como uma criança. Uma criança tem que viver criancice. A criança, o estado de uma, de uma criança, o sonho. Criança não tem, não tem o controle como. Criança é criança. É para brincar, é para correr, é para saltar, é para pedir, é, é, é tudo. É uma criança. Não tem responsabilidade de um adulto. Quando eu era criança, eu pensava como uma criança. Mas agora que eu sou um adulto, eu penso como um adulto. Porque gosi li N karker koiza ki N faze, N ta ba tribunal. N karker koiza ki N faze di mal, N ta txomadu atenson. Pamodi N ten un responsabilidadi di konsiensia purki ami é un adultu. Pulítikus di Kabu Verdi ta pensa mó kriansa. É kel-li ki N kre fla nhos. Pulítikus di Kabu Verdi ta pensa móda un kriansa. Nhos diskulpa-m, gentis. É metaforikamenti. Mas, num sentidu real, pulítikus di Kabu Verdi ta pensa moda un kriansa. Purkê? Komu ki un Francisco Carvalho ta faze kaza di banhu na praia, Ulisses, un primeiro-ministru, ta ba faze kaza di banhu pa konkore ku kaza di banhu di prizidenti di Kanbra, ki é trabadju di Kanbra. Gentis, kel-li é sô koiza, kel-li, kel-li sa fla big baby, kel-li é sô, kel-li é un koiza ki ka ta faze sentidu, kel-li é falta di razon, kel-li dja é un koiza diskontroladu. Nu odja, Diku ba leva inplimentason di ideia di Francisco, pamodi Francisco fla, universidadi di grasa, jardin di grasa, primária di grasa, Skola sekundária di grasa, ki é kes segunda klasi, terceira klasi, kuarta klasi, i, i liseu di grasa i universidadi di grasa. Agora nu ben lé kel artigu li. Nhos para N poi óklus. Xa N poi óklus pa lé kel artigu li. Ministério da Promoção de Investimento e Fomento, Fomento Empresarial. Agora nhos imagina. Kel é ministériu, kel é un ministériu ki sa ta trabadja ku un ideia ki Francisco tene na undi ki es txoma Francisco di populista. Agora nu ben analiza fatus. Governu alarga i gratuitidadi no asesu a formason profisional dos níveis i i profisional a todos os níveis do kadastro sosial. Francisco fla ki tudu koitadu ten direitu a idukason. Será nton ki governu, es governu li ben ta roba koitadu desdi ki e toma posi? Kel é un kiston. Purki si governu sa ta da, sa ta inplimenta ideia di Francisco, é pamodi era un direitu di povu di Kabu Verdi. Nton, duranti 9 anu, nhos sabe kantu koitadu ki abandona skola? Nhos sabe kantu koitadu ki é pa ba universidadi ki bira prostituta? Nhos sabe kantu koitadu ki entra na droga, ki entra na álkua, ki entra na violénsia, ki gravidez prekosi, pamodi e ka pode ba skola, e ka pode ba universidadi? 9 anu e termina liseu e bira prostituta. I na universidadi bu ta atxa mininas ta bende ses pa baxu pa pode sta na universidadi. Gosi li Francisco ta ben ku un soluson i Ulisses Correia Silva ta ben inplimental sabendu ki el e kria tudu es problemas di jovens ki sai di pais ku ideia di Francisco Carvalho. Agora e ta ben na duranti 9 anu e ka faze. Duranti 9 anu e toma so toma. So dinheru, so dinheru. Dinheru em tudu sentidu, na hospital, na duenti, na tudu kuza. Gosi li ki Francisco traze proposta ki mostra povu pamodi di facto povu ten es direitu. Francisco fla povu ten kondisons di vive dretu. Gosi igual Ulisses ta ben ku kel teoria di Francisco ki el txomaba di el é populista. Nhos responde-m un koza, ken é populista? Populista é es governu li. Ma so ki el é ka populista, es é MC. Ten MC tranka fulha, ten MC prego, MC punk, kel-li é MC fotokópia. Kel-li é un disrespeitu pa un ómi ki ten kapasidadi, ki é Francisco Carvalho, en vez di es lovaba, di es fla sin, ideia di Francisco Carvalho é un grandi ideia, nton vamos aproveitar. Má éra pa nhos fazeba el la na kantu nhos ganha primeira bes, ô nhos ten 9 anu na puder. Kel-li ki N ta fla ki pulítikus di Kabu Verdi ta pensa mo kriansa. Dze kriansa oji el ta fla-u nau, manhan el ta fla-u sin. Pulítikus di Kabu Verdi ka tene karáter própi, es ka tene puzison, es ka tene kabésa. Pamodi kuzê? Francisco dja pô-s tudu ta deta ma ka ta durmi, ka ten pas di spiritu. I Francisco ganhandu Abraão Vicente, nhos odja kuzê ki kontise. Francisco ganha Abraão Vicente. Francisco kanta papia nhos un kuza mutu inpurtanti di Francisco. Francisco ganha Abraão Vicente, ganha guvernu. Guvernu, kuzê ki faze? Remodela. Un prizidenti di Kâmara, Francisco ki remodela guvernu di Ulisses. É ka Ulisses ki remodela, nau. Purki si Abraão Vicente ganhaba, el ka ta remodelaba. Nton, komu vitória foi di 11 mil votu, para alén di sondajen ki Francisco ganha Ulisses há muitu ténpu. Abo si antis era 60 por sentu gosi es kre sta na 80 por sentu bo ningen ka kre es governu li el si kre es poi txon di diamanti es ka ta es ka ta nunka si kre es poi txon di diamanti ka ta ka ta pasa pamodi algen dja ka odja kenha es é ora ki el N fitxa odju pa N ka odja N odja es pon tistimunha é sin. Nu fitxa odju pa nu ka odja, nu odja, es pô-nu tistimunhu. I Francisco Carvalho ben aplika. Pamodi tudu mundu sa xinti-l na peli. Tudu kabuverdianu. Kuzê ki ta kontise? Nhos ba ta odja. Francisco fla ki el ta poi skola di grasa. Nton guvernu ben ta roba povu di Kabu Verdi, mai di família koitadu, mininus ki abandona skola. Guvernu di nton ben ta roba povu a muitu tenpu. 9 anu ta roba povu. Pamodi txeu algen ki ki ba deta, ki ba bende se limária, ki ba inpinha kaza, ki ba faze tudu pa pode paga se fidju idukason. Es guvernu li é mau propi. Agora gosi li Francisco ben ku soluson, dja es ben toma. Abo ki dia ki kópia é igual a orijinal? Pur izénplu, Picasso. Un kuadru di Picasso, di Picasso, orijinal, Si kre bu pinta mas un igual a el, ka ta ser igual pamodi orijinal é un só. Orijinal é un só. Francisco é orijinal. Ulisses é un kopiador. Pur isu, un kopiador ka ten puder di kriatividadi. Un kopiador ka ten sustentabilidadi. Un kopiador ka ten alisersi. El é un planta sen rais. É un governanti sen ideia. El é ta kopia. Algen ki ta kopia, el ta nega se kapasidadi, el ta kopia kel kapasidadi di kel otu algen. É un algen fake, é un algen falsu. Un algen ki ta kopia é un algen ki ta ba roba ideia di kel otu. É un algen ki ta ba manipula informason pa el mostra pamodi é di di sel. Un algen ki ta kópia ka un algen sensatu. Un algen ki ka ta kria, abo é kopiador. Un algen ki ka ta kria, abo é un karker algen. É sin ki nu tene nos governanti, un karker algen na puder, sen ideia, sen vizon. Pior segu é ka kenha ki ka ta odja, nau, é kenha ki ta odja. Pior kadia é ka sta la na kadia no. Sta algen dentu di kadia diskansadu, ta deta, ta diskansa, tudu kuza. Sta algen fora do, fora di kadia ka ta konsigi durmi noti. Ku prublema. Kazu des guvernu. Ki sta kabesa baxu. Kel é un kadia mental. Francisco panha-s tudu mete-s dentu di un kadia mental. Un kadia spiritual. Purki já es ka sa ta trabadja ku ses kabésa. Dja gósi es sa ta uza di Francisco. Kuzê ki el fla? O ministru di Promoson di Investimentu i di i Fomentu Empresarial, Eurico Eurico Monteiro, un advogadu, xa-m torna faze sublinha, un advogadu di kes ta fla grandi advogadu, un advogadu ki ben di enbaixador, el éra ministru di Justisa, ki kria psd, ki sai di dentu di mpd. Eurico Monteiro anunciou esta quarta-feira, 28, durante o, durante o lançamento do portal Jovem de, de, Jovem de Emprego e Empregabilidade que é mais CRE, que é mais o alargamento da gratitude e gratuidade no acesso à formação profissional a todos os níveis do cadastro social uma importante medida do executivo liderado pelo primeiro-ministro. É primeiro-ministro ki ta faze kel-la, nhos responde-m. Dja nhos responde-m. Nhos responde-m si é primeiro-ministro ki ta faze kel-la. Nhos responde-m. É primeiro-ministro ki faze kel-la? Si abo é fotocópia, si abo é copiador, si é ka bo ki kria-l. Ulisses moda xinês. Xinês ta faze Nike, xinês ta faze Reebok, xinês ta faze Puma, xinês faze kamizola di Benfica burmedju, no, kamizola di Benfica verdi, kamizola di Sport burmedju. Ulisses é un kopiador. Nton kuzê ki nu krê odja di si nha gentis? Es krê entra na nha live, es krê manipula live, má li ka ten tadju. Pamodi sta un monti manera ki nu sta ta ben trabadja ta badu live di otu algen. Nu tene kanal pa tudu ladu gosi li ki mi N ta ba faze live na un monti kanal. Nhos pripara. Nton kuzê ki N krê fla nhos un kuza? E fla izekutivu i uma inpurtanti midida du izekutivu lideradu pelu Ulisses Correia. Kual é midida? É midida du Francisco Carvalho. Dispôs, para para kumesar já em setenbru, novu anu. Nhos ka faze, nhos kre ba faze la setenbru, na véspera das ileisons legislativa. Nha, nha, gente, nenhum cabo-verdiano é ka idiota, é ka burro, é ka pateta, é ka ignorante, mas políticos de Cabo Verde, nhos cria vergonha na rosto. A mi modi ki um ministro, ki é um advogado Dico Monteiro, Figueiredo, tudo kes gentes ki, ki studa pa sta comporta, kel é comportamento di um criança. Pa Ulisses Correia, kel é un konportamentu eradu. Purkê? Purki na 9 anu es guvernu i nada ka faze. Ker dizer, gosi li pulítiku sa ta uza manipulason. Abo tudu koiza manipuladu e ka ten e ka ten frutu. E ka ten sustentabilidadi. E ka ten prugrésu. Nada manipuladu, manipulason é moda un krimi. Porque é um coisa que ka tem benefício, é ka tem autossustentabilidade, é ka tem autoconhecimento, é ka tem autoprodução, é ka tem nada, porque é manipulado. O que significa manipulado? Manipulado é um alguém que também cria algo para trau de bu verdade. É ta traze inverdade pa verdade. Ki dia ki keli ta pasa? Nu kontinua. Para começar já em setembro, por altura do arranque das novas ações de formação. Qual formação? Onde está o 45 mil postos de trabalho? Se é bom, nem 45 mil postos de trabalho. Bu ka da bu sta ta ben da formação? Kantu jovens ki sai? Sai mais de 50 mil jovens últimos tempo li. Então, kuzê ki N kre fla nhos tudo es coisa li? Es governo li é pior governo ki existe na história de Cabo Verde. E es governo li, es sa ta ben perde ku maioria kualifikadu di Francisco Carvalho. Pur isu ki N kre fla nhos tudu militanti, pamodi N ten, N ten ki viaja gosi, N ten kuza di faze. N kre pidi tudu militantis di Cabo Verde, ku muitu atenson, jamais nu ta poi es governu, es, es mpd li, Es mpd li é ka saudável. Ulisses Correia Silva mata ti Veiga dentro di mpd. E mata ladu di Veiga. Nhos oe Paulo Veiga na undi ki sta. Mpd pa torna ba rekonstrui di novu. Sima MPICV ki Francisco sta labanta PICV di novu. PICV dja ben more. Mpd sta podre. Mpd sta na txon. Mpd dja kai. Xa-m tirmina vídiu ku kel mensajen más inportanti ki N krê flaba nhos. I antis di lejislativa, antis di prizidénsia di primeru-ministru lejislativa, primeru-ministru di Kabu Verdi, antis di guvérnu ilejedu, Francisco é ser ilejedu na ideia di dise-l na kabésa di Ulisses Correia. Nhos intende? Francisco já é um primeiro-ministro antes de elegedo. Porque Francisco Correia sa ta controla Ulisses Correia, sa controla um governo de nka sabe se é 18 ou quiser, e sa controla um executivo, poder executivo, através de se ideia. Ideia é coisa mais poderoso que um ser humano tem. Ideia ta sta na cérebro, na conhecimento. Francisco dja dumina governo di Cabo Verde, na undi ki governo di Cabo Verde sta na txon. Nton es ta uza Francisco pa se odja se es sta midjor, porque es ka ses caráter, ses ideias, tudo ses eficiência ka sta funciona. Nhos ta ntende? Francisco já é primeiro ministro de Cabo Verde, sem elegedo. Por causa, já já é ta ben papia di saúde, já já é ta ben paga luz pa tudo algen, já já é ta ben paga agu pa tudo algen, já já é ta ben poi tudo kuza di grasa. Tudo kel-li Francisco. Ulisses gosi li, tudo coisa ki implementa é Francisco. Já já é ta ben tra kel 210 kontu di carro pa txiga Cabo Verde. Já já pa rinka, Francisco dja rinka-l. Ulisses go ta ba rinka-l go. Na Merka, Francisco fla algen si, Nhos kre pa N rinka pa tra kel 210 kontu ki karu ora ki txiga? Troka di papel pa kaba kel. Es ta, el, Francisco dja tra-l. Ago Ulisses ki ta ben sina, ki ta da rubrika. Francisco ta manda na Ulisses. Francisco é donu di guvernu di Kabu Verdi. Sen sta na guvernu. Sen xinta na guvernu, ma el sta dentru di kabesa di kabesa di guvernu. Diku sta baxu di Francisco. Figueiredo sta baxu di Francisco e Elísio Freire sta baxu di Francisco e tudo kes ministro inteiro di MPD tudo es sta baxu di ideia di Francisco ideia é sim txan fika nhos pamodi ki tudo país ou tudo indústria ou tudo empresa ora ki kre usa internet tem ki na ses programas tem ki ter Microsoft software Microsoft É kenha ki é donu di Microsoft? Ah? É kenha? Nhos fla é kenha ki é donu di Microsoft? É Bill Gates. Francisco é Bill Gates di menti, di ideia di Cabo Verde. Di políticos di Cabo Verde, di políticos. Porque nu ka tene políticos maduro, nu ka tene políticos ku conhecimento. Ali N ta bai, gents, I'm going now. Gents, N ta para pa li, N ten coisa di N ba faze. N ta acredita ki nhos tudo ta compartilha es live. Francisco dja toma puzison di primeiro ministro di Cabo Verde sem xinta na kadera. Nhos tudo compartilha pamodi es luta li é um luta di bo. Por isso ki nta pidiu mais uma vez compartilha es live. Um beijo grande. Ulisses Correia gosi é fotocópia di Francisco. Nton nu ta determinal como um MC fotocópia. Simplesmente, ka tem mais conversa. Tchau tchau Deus ku nos. Tchau tchau.